Ini TIPRA ni modern architecture in Bubagra, based from Imangno, Hwnwi sal. Ini 74 year kakak. Sini Maharaja based from Hwnwi. From umurnya sini Maharaja based from sini pasti ni lukurogno ya kari Tangbaiya. Sini TIPRA ni je Imangno mani. Dokano teibu kusu wati sana ni bagui sini Maharaja Bikramni je imang abo botanglang bai melia topane bone omor kisi sadora opane sini TIPRA hawo Maharaja Bikramni Samung kabang ma nugjata ini town planning handi school handi college handi teibu kabang ma sini TIPRA hano cengsa sa Khlai telangwani bagui je bo Samung tangklang mani tabok sejora ceng boni pasal boni perceng tabok mai tongko semakai sini kepal hamia sini Bubagra ceno daiti ni yakai kamani bagai oh jorawa sini Bubagra ni je wan song Maharaja Bikramni je wan song airport ok senai kelang mani je site airport senai kelang mani tabok kaise sing kaise sing wan song nai thai je nene afro jara wasi je site airport ong ke tini Maharaja Bikram tabok su jara pangkha ke chini TIPRA ha buma hai income obo sing jotono saimana andaza khaimana tei bekabang ma school 400 ni sai kabang school je bo khaiklang mane omo tabok kabang ma school osolung thangkha pahara oncolo to teisi nokjaka school ni rengnog ni je sebmai ang mani ajarawo je jaga chini TIPRA tong ba chini lukurok tong a jaga bo school khaiklang kha ini je Bubagra ni wansomung no asung oma haikene o oroni club ni haikene lukurok no joto ni sirona nang je Maharaja Bikram chini dopani bagoi busuk samung khaiklang kha omo joto no sing khainai salo new generation of sing sirona ni nang obo sing daito na ni nango tei busung chini ADC haphangni hoite sing oma haikene buskang salo bu sing Maharaja Bikramni muito khaimani no tei bu kotor Khlai sing Khlaina ni bagoi wan tholaine tini sing tabo jora besi duya kho sing ADC o sing daito mamani abani bagoi chini preparation no asuk khaijaglia sing salainai chini AMs tongnai chini MDC tongnai joto bai salai buskang salo sing Maharaja Bikramni je samung tangmani je boni itihas boni laibuma tei dopani bangoi bo Imangno langmani rokno sing chini TIPRA ha ni joto lukurokno sirona ni bagoi sing chesta nanai joto no hambai tini chini o hastini 184 chini Bubagra modern architecture hini sinijago
bini tini thwima ni sal o salno chini je titi chini honorable CM chini EM ro jotono bhai muito Khlai tini jong khumra muito Khlai bega angkai jong step bo nanai je chini oro office bo chini maharaja ni photo no tini oro rogoi jong khumra ro lai kaisa borom Khlaina ni muito Khlaina ni sal sobno chini o hastini joto lukuro jong kaisa message je chini o hawa chini Bubagra jong je tui dole phaimani jong ta bosong poya ko jong muito naruk nai boni je one shop mani abon tui no jong biska jong Samung jong agalene jong biska jong Samung Khlaina jong Chaitoknai je bini osu kom boyoso no bo tini je khai Khlai thaka o hawa simya tini pura tini sara bicho je bini bo kaisa record joto jana sinijai tongo chini o hani chini o Bubagra Maharaja Bikram jong kai bini je one shop laimani tui no jong biska jong Samung Khlaina jesu masak chini CM chini EM chini joto MDC chini joto milinga jong Chaitoknai chini loko hamkrin bagai joto na